Liz ydw i ac dwi'n byw yn Montepool. Roeddwn i'n gwybod am amser hir fy mod i eisiau maethu. Dwi wedi bod wrth fy modd â phlant erioed. Pan oeddwn i'n ferch fach, pe bai rhywun yn gofyn i mi beth roeddwn i eisiau bod, byddwn i'n dweud yn fam. Wrth gwrs, nid oedd yr athrawon eisiau glywed ar y pryd. Dechreuais edrych i mewn iddo pan aeth fy merch fy hun Jade i'r ysgol. Rydw i wedi bod yn maethu ers 4 blynedd bellach. Rwy'n ofalwr llawn amser, ond mae gen i lawer o gefnogaeth gan fy nheulu a ffrindiau. Dewysais feithi gyda fy awdurdod lleol. Roedd yn teimlo'n iawn i gallu helpu plant lleol. Mae'r tîm maethu yn fy awdurdod lleol yn gweld maethu fel ffordd o fyw. Nid yw'n ymwneud â gwneud elw. Mae'n ymwneud â gwneud gwahaniaeth, helpu plant lleol mewn angen, a rhoi tŷ iddynt sy'n llawn bywyd, cariad a chwerthin. Rwy'n cael cymaint o gefnogaeth a hyfforddiant gyddynt. Mae fy gweithwyr cymdeithasol goruchwyliol yn wych. Mae yna grŵp cymorth neu werthgaredd i gymryd ran ynddo bob amser. Rydyn ni fel teulu ystynedig mawr. Roeddwn ni'n mynd gwybod fy mod i eisiau cymryd brodyr a chwiorydd gyda'i gilydd, doeddwn ni ddim eisiau gwahanu. Roeddwn hefyd yn gwybod o'n i eisiau iddyn nhw aros yma am amser hir, fel eu bod nhw a Jade yn cael sefydlogrwydd. Croesawodd Jade a Minnau, Leah ac Abigail i'n teulu dros 4 blynedd yn ôl nawr. Rydyn ni'n gwneud tîm gwych ac yn ei helpu i fod yn rhan o'r teulu yn ogystal â'i cadw mewn cysylltiad â'i teulu ei hunain. I unrhyw un sy'n ystyried maethu, dwi daf ewch amdani. Mae maethu plant yn newid y ffordd rydych chi'n meddwl am y byd. Mae'n agor eich llygaid i fywydau pobl eraill. Mae wedi newid fi fel person. Rwy'n gwneud rhywbeth da trwy helpu plant sydd ar garreg ein drws. Rhoi cartref diogel i'r plant ma. Dyma'r peth gorau i mi wneud erioed. Bydden nhw'n gwneud y cyfan eto.